Ay, lo que yo no voy a decir. Cric. Ya. No va a comenzar, no va a comenzar. Yo no aguanto. Que mi madre es que ya está haciendo. ¡No fui yo! Que todavía va a ser una... Salga. Salga de atrás. ¿Y quién me es? No bajen, no bajen. ¿Ya? Es un grillo. Ya, vamos a serio. Espérate, yo. No, espérate, porque esto no tiene gusto. No, yo creo que sí es otra cosa. Pero diga cri. Es un grillo. No coge gusto. Eso está como ánimo. Ya, vamos, serio. Serio. Ya, serio. Comienzo yo entonces. No puedo reír dentro de mí. Sin expresar por fuera. Fanny, ya. Ay, Dios mío, pero estamos comenzando y cuando ya no se ha callado. No puede hablar, Fanny. Ya.